Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Kennt ji Manni? Dat is Manni. Deit mi leed, dat wi hier so rinplatzt sünd. Ik stell us nu even vör. Also, mien Naam is Hanna Stern. Ik arbeid för de Asian Universal Export Incorporated. Hier, as ik jo dat versproken heff, de Partypott. Wenn de Chef mal ne'en bruukt, den Matsushita 5060 mit Veerkreishydraulik, denn schall he mi anropen. Dat is Ina. Se arbeidt in de Hauptschool un gifft dor Düütsch, Sport un Geschichte. Oh, nu geiht dat al wedder los. Un all de velen Ferien hebbt ji ok noch. Ik kann dat nich mehr hören. Weetst du överhaupt, wo dat vundaag togeiht in de School? Na 6 Stünnen bün ik fertig mit Jack un Büx. Un denn mutt ik na Huus un noch de Arbeiten dörkieken von Kinners, de meist keen Düütsch mehr köönt. Dor kannst glatt bi dördreihen. So, Manni, nu mix de Mango un de Ananas mal örnlich dör. Dor draff nix överblieven as dicken Saft. Dat is Caroline, use Beamtenwitwe. De maakt sik en fein Leven. Un keen weet, wat morgen op de Ü50-Party so passeert. Ik heff dor en Taxiünnernehmer kennenlehrt. Witwer. Wi von Land, wi sünd even noch stabile Minschen un nich so pieplige Pottplanten ut en Gewächshuus as du. Dat is Lucy. Se is Floristin un bringt us Ikebana un Astrologie bi. Ja, dat heff ik jo doch seggt. He is en Stier. De hett bi gor nix Fantasie. Dat is doch typisch Mann, oder? Ik meen, kuum warrt dat buten beten warm, denn denkt ji blots noch an dat Grillen. Ja, wat hebbt ji blots jümmer mit dat Grillen? Dat is Emily. De hett en Geschäft för Dessous un versorgt us mit Ünnerböxen. De maakt keen Allergie, de hoolt sien Farv bi'n Waschen un de Bügels sünd ut Chirurgenstahl. Ik segg jo jümmer: Keen Chrom un keen Nickel, denn kriggst ok keen Pickel. Nu, Manni, kumm, nu kannst wat för't Leven lehren.